ka dapek, iyo ka panenan. Iyo dipasang, iyo sama juo. Ci, babisiak pulo pamili raya kabake Ayah Singo sabanta ko. Nan cincin nan ilang tu ndak usah diganti-ganti, Ci. Baa kan sabab dek itu, cincin gadang lah ado mananti Cici, pamili raya tasabuik namo. Kok pandai Cici malukis-lukis dek Cici ikan hiu. Kok pandai Cici berbahasa Inggris, apa artinya I love you? Darinyo pamili raya. Jo pamili raya, oi den iyo ragu, dek banyak bana, oi pamenannyo. Ci, rancak lamak lembang Cici sayangi lai, ado bokeh candonyo ka balanjo, daripado pamili raya disayangi, keceknyo. Aku pasal dari Putra Setuju. Op. Oi, pamili raya. Oi, pamili raya. Iyo jo Cici. Kok iyo jo Cici? Agiahlah bukti. Agiahlah bukti, eh. Ndak tahu mana ya, pamili raya. Ndak tahu mana pamili raya. Adiak Bang Leo Cici tu mah. Adiak Bang Leo Cici tu mah. Ha. Tanyolah ka Cici. Kau tanyolah ka Cici, kau ndak cayo. Apo pasal Bang Leo? Ah, ada pipi tu. Oi, jalehkan sayang pamili raya, ciek-ciek. Usah diambo, oi, kasadonyo. Jikok den tahu, kaki ka luko, indak den lalu, tatapi samo. Jikok den tahu, udah sabana buayo, eloklah dulu, cinto den urang. Ya, itu dikatakan kandaknyo dari Bapak Alvis, Bapak Haji Mutiah, calon wali nagari Situjuah Gadang, 50 ribu ka lagu panargaan, cincin ka pamenan. Kito puta lingkok baliang-baliang, kito agiah kandak dari Dayan sarato jo Bang Leo, 30 ribu lagu panargaan, ka lagunyo Limau Kiriman Urang, kito lenangan ya. Gilai kandak dari Dayan sarato jo Bang Leo, 30 ribu ka lagunyo Limau Kiriman Urang ya. Pipi naik dulu, Pi. Pi, baa dek kadayan-kadayan sepoinyo. Nan mintak lagu Bang Leo, tu kadayan sepoinyo. Bang Leo tu jo pantun, Pi. Kalau masalah anak ka digadangkan, jo kareta bisa manggadangkan anak. Kok ndak talok di badan diri, ndak talok di mamikua cando jadi pungguang, ka panti asuhan kito antaan. Tapi, manga ko jo kareta sato-sato pulo, ka malawan jo kareta ka Bang Leo, ka manantang ka Bang Leo. Abang Leo, kong, ha. Ndak sasalah urang, ya. Leo tu lah tu artinyo. Singo artinyo Leo tu. Bagak pado harimau lai, ya. Ha. Jojaknyo tu kan dia takuk. Ha. Salamaik tingga, Bang Singo sayang, rilakan denai pai bajalan, doa jo kareta denai harapkan, dunia nak tanang. Kalau ndak picayo jo kareta ko, bukti cinta Bang Leo kabake Bibi Adam aja. Ha. 50.000 utang ka pambali badak. Urang aluih. Sadari je, dari nyo jo kareta. Iyo bana malang untuang nasib tukang oyak, iyo urang aluih keceknyo. Lah payah urang aluih dek mangombal, lah payah urang aluih dek maoyak, nan pitih balanjo untuak ka pacah mani, Bibi Adam tasabuik namo. Itu lah pitih Bang Leo tu doh. Pitih Dayen nampak di jo kareta tako tu keceknyo. Ha. Hop. Kalua aja sapu Dayen. Di Dayen lah banyak utang Bang Leo tu. Kau kama apa? Bang Leo misi minyak tu. Nan kaluanyo iyo dalam saku Dayen ko, oh, jo kareta. Tapi, nan Dayen ko banyak utang jo Bang Leo. Tiok kama-kamanyo sajo Bang Leo bali minyak taruih. Tapaso kini mayia utang Dayen lai keceknyo. Agak masa dari Bang Leo. Leo, itu ndak pitih Leo bagai tu doh. Ndak pitih utang nan bayia Dayen. Cuman Dayen bayia urang takuik ka bagai Leo je. Hop. Nan baruntuang bana malam kini, iyo Pondok Niro nampak dek Pak Kumis. Sainggo pueh. Bak ibaraik urang makan, bah. Ah. Bak ibaraik urang makan ko, poruik konyang tapokok, tido nan talingo pueh mandangakan gurau gitu. Sehat, Bang Sani. Hop. Nan sabananyo Dayen tu bayia urang takuik jo kain itam. Dayen tu takuik jo Bang Leo, Bang Leo urang bagak. Jo kuciang Inggris lah ka talok ko. Ha. Apo kuciang Inggris aja tu? Aduh. Pipi. Jo Bang Leo je lah pipi. Lai barayia jo Gunuang Sogo ko baru lah. Ah, jalan ko pipi. Ha. Awak bali Fortuner jo Pajero beko, mahar untuak kasih sayang keceknyo. Ni, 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 ni. Putra Piliang, getarkan sinsomu. Hop, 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 hop. Foto diro. Kato Kito bajawek gayuang basabik, duo pakaro malam kini, mangko duduak tamanuang antok badah badan diri, kan dek kito sipokok ko Bang Kumis keceknyo. Kito palapeh tamu kito dulu, sipangko ko beko ceknyo, nyalangkabi ko soso kito ceknyo. Namun, nan kaduonyo Bang Kumis, mangkonyo duduak dek bamanuang, dek taintuak badan diri, niro sadang koyang ini ceknyo. Abang Meo. Raya, ko iyo cicik, ma bukti? Oi, pamili raya. Kok iyo, iyo pamili raya jo cicik jo, buktikan lah. Caliak Bang Leo ka pakai pipi agam. Ado buktinyo sakali. Pi, I love you sayang. Aneh ni. Bap, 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 bap. Pondok Niro samo sajo lah jo Putra Piliang. Asiang-asiangan lah pitih untuak pamupuak sawah rang Batusangka. Iyo, Pondok Niro. Samo jo Putra Piliang. Asiang-asiangan lah pitih banyak-banyak untuak pamupuak padi rang Batusangka keceknyo. Oh, Mak Kurin. Mak Kurin nan rancak tubuah. Aku dari Pamili Raya. Itulah pamainan Bang Wandi, nak bunuh di Abang Leo. Nak siang dek Bang Leo hari, nak nyo nyato tarang nak babulan. Kalau tipak ka diri urang biaro, Cici Enjoy tasabuik namo, ambo mangalah malam kini, ndak ka mungkin mangatokan cinto, ndak ka mambuktikan cinta malam kini. Nan Cici Enjoy ko adalah pamenan Bang Wandi untuak salamonyo. Bang Wandi, Bang Wandi, bapasan Pamili Raya, buktikan cinta malam kini, keceknyo. Putra Tanjuang, salamaik tibo. Hop. Bang Wandi. Kalau di Pamili Raya di muluik sajo, kalau nan ambo langsuang bukti ka Cici sakali. Ci, terima mahar untukmu sayang, Ci. Nih, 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 nih. Hop. Abang Kumis. Guys, lanjut ayo. Iyo pacah talua den malam ko, duo minantu den dapek. Iyo pacah talua den malam kini ko, duo minantu den sakali dapek. Nan partamo Bang Wandi, nan kaduo Bang Leo aja. Oh, minantu. Oi, Cici. Oi, Cici. Indak salah piliah Cici. Lai ndak salah piliah Cici deh. Indak, dia makan limbang Cici. Lai makan limbang Cici. Makan limbang. Itu yang jadi mundo, mundo Bang Leo tu. Itu kan jadi urang samundo Bang Leo tu. Kudo makan limbang. Ah, kucing Inggris tu kalua baliak. Kucing Inggris. Aduh. Hop, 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 hop. Abang Kurin. Ya, rancak lah Bang Kurin. Nak tambah mudo saketek daripado Bang Kurin, Bang Kurin, ya. Kan inyo, biasa. Inyo pamenan inyo, Pamili Raya, lamonyo. Nak satu ini deh, Pamili Raya. Hop. Bapasan ciek kabake Bang Leo. Oh, Bang Leo, Bang Wandi, tantu iyolah Bang Wandi nan ka maagiah Cici Enjoy balanjo malam kini, aliasnyo sawer tasabuik namo. Dek karano dek Bang Wandi sangat mancintai Cici, pamenannyo Bang Wandi ko Bang Leo, tantu iyo Bang Wandi nan ka maagiahkan sawer malam kini. Mudah-mudahan, insya Allah Taala, Putra Tanjuang ka maagiah balanjo urang Batu Balang, kok ka lai pulo malam kini, ceknyo. Aku pasan dari Nyi Makurin. Mudah-mudahan untuk Iria Batu Balang. Bang, Bang Leo. Ada lama dah Bang Wandi, 20 sawer ke. Baa dah lamah bana Bang Wandi, 20.000 bagi sawer Cici Enjoy nyo, ceknyo. Bang Leo ajo 50. Bang Leo ajo 50. 50 ko, ha. Ha, Bang Leo caliak 50 tu. Ha. Putra Tanjuang, aji, ya, ibu, ya. Orangnya lagi terjepit. Kalau sayang Bang Wandi, denai indak ragu. Ah, tu. Oi, nan kok sayang, nak ka barubah juo. Kok Pamili Raya, denai lah tahu. Sayangnyo hanyo, oi, di muluik sajo. Kok Pamili Raya, denai lah tahu. Kalau Putra Tanjuang tu ndak bagurau nyo tu. Pai mamanuang kami nyo tu. Tapi mana boleh nyo tu. Bapasan ciek kabake famili Raya, Bang Wandi sarato jo Mak Kurin. Kalau tipak ka diri kanti ambo, dari Luak Agam Bukik Tinggi, manujunyo ka Luak Nabasu Payakumbuah, di Ngalau ambo cakau, ambo bawok candonyo kamari, inyo ndak pi bagurau kamari do. Ciek men nan dibawok kamari do, ciek men, oh, cino, bawok talingo, aku pasan dari Bang Gobis. Santai, Ji. Bapasan ka Daman Cokok. Oji bapasan kabake Daman Cokok. Salero pueh, ha, paruik konyang tapokok, tido bak ibaraik awak basidakah sajo. Hai. Dijajang sampai buluah mukanya. Hop, dah Tanjuang. Bang Kumis, bukan dek karano mambawok talingo sajo, tapi dek anak Bang Kumis nan iko, bah, indak ado nan serius kabake awak doh. Tapi bialah, tando kasih sayang awak ka inyo, awak agiah je lah balanjo, ceknyo. Bang Leo talok 50, Bang Wandi talok 50, dek Putra Tanjuang 100.000, bagati Bang Kumis tu, ceknyo. Op, jan lupo tu Om, 25 persen sajo lewat. Ya. Kan santiang apa? Ah, kan santiang apa tu, nak? Ah. Talua anak sadonyo. Ah, lah pacah talua anak apa kasadonyo? Ah. Ah, oh. Ya, ada tu. Tanjuang. Tanjuang pun 100.000, Bang Leo tu bara tu dia. Ya, Tanjuang pun 100.000, dia Bang Leo tu bara tu ya. Ya, ini dia. Ya, udang sago dah bagadai ya. Kena tanya ke dia. Aku masih dari Bang Leo. Dayen, baitu bana malang nasib tukang ayam. Mana? Tibo dek Yulia, oi lainan merah. Apa? Cukuik alah pulo dek Bang Wandi, nan biru ciek lai. Bang Leo, punang sangko si tujuah punyo Bang Leo, nak urang bukan doh yo. Balik bisa si Bang Leo manggadai-gadai aja. Nan Bang Leo etong nak Gunung Sogo. Nan Bang Leo etong nak Gunung Sago deh. Aia Bang Leo dari Gunung Sogo datang, ha? Aia Bang Leo tu dari Gunung Sago datangnyo. Ah, banamo Picuran Tigo. Ah, banamo Picuran Tigo. Lai ko Bang Wandi Singo, iyo inyo mandanga. Atu? Oi pasan den, nai apa kumis nan sabanta ko. Oi Nana Yulia, lai nan merah. Iyo, bialah, sabarlah. Ado jatah anak Bang Kumis nan tidak agiah lai. Nak, usah nak bahati ibo, usah anak bapantun bahati rusuah sayang, keceknyo. Nah, lah babisiak Bang Wandi kabake apak sabanta ko nak, keceknyo. Pak Kumis, tolong kecekan kabake anak Pak Kumis ketek, basabarlah ko lambek nan ka banang, basiangan nan sirah tu inyo ciek lai. Awak maarok pabini raya ka lagi, akhironyo indak juo doh. Bialah awak manambah ko saratuih lai, keceknyo. Oh. Masuak lo SMS Bang Wandi kabake Joker. Joker, tadi dek Bang Wandi tagiah cici 50.000 baru. Dek ado tambah pitih 50.000 lai untuak ka balanjo cici nak. Itu bana isi SMS Bang Wandi kabake Joker Itam keceknyo. Oi nan bagurau, kan lai rami. Dek urang nan merah pakumis, dek awak ijau sajo. Oi kok cuiko Dayen, dinginnyo ari, balaki juo. Oi kau beknyo. Ci, nan biasonyo Cici indak pakai jilbab doh. Cici dek baru masuak Islam, mangkonyo rasaki Cici saketek baru keceknyo. Ka baso dari Joker Itam. Tapi jan usah, Ci, beko ditambahnyo dek Bang Wandi. Bang Wandi, Buktikan tambah balanjo Cici malam ini, keceknyo. Nah. Dek Yulia nan Sirah dapek malam ini, ceknyo. Up. Cici babaso Islam. Di situ dia manggih. Dipapanjang jo lah ka lagu nan iko. Nek Yudia agak sanabu di lagu nan iko. Saketek pasan kabake Depi jo Mak Anduang. Depi, baa dek Depi lah taituak bana malam kini sarato jo Mak Anduang. Kalau nan Depi ragu kami ka bakato, tapi Mak Anduang kami lah jaleh bana. Kalau ndak ado anggun urang saruaso nan badendang, anggun bak ineh paganza tasabuik namo, nyo lah taituak sajo atinyo. Bak ibaraik batang ubi di tangah halaman, disangko tumbuah rancak pucuak kironyo isi indak ado, keceknyo. Nah. Aku pasan dari Putra Beliang. Lanjut. Mangaku sayang Putra Piliang kabake dia. Aku ko dek Putra Tanjuang nan mambari buktinyo. Tapaso ati, oi dipasaba. Dek jo iko bana, oi agak agiahnyo. Mangaku Putra Piliang sayang ka ia. Anto dek Putra Tanjuang nan mambari buktinyo. Dan nyo Putra Piliang bapasan ciek kabake Cici. Ci, kalau nama, Yulia, kalau ka mambuktikan di nan rami ko Putra Piliang yo indak doh, Yulia. Tapi tunggu sajolah beko manjalang ka pulang. Kasiah sayang kabake Yulia tiada akan tergantikan, keceknyo. Walaupun Putra Tanjuang nan magiah balanjo malam ini, keceknyo. Nah. Hop. Naiak Yulia, tikam dek Yayang Bang Leo, pipi agam tasabuik namo, keceknyo. Lanjut. Tanpa anak baa Putra Piliang di nan rami, baitu bana dek lai bakato. Kalau indak di nan rami bukti, nan dek indak ka picayo. Oh, indak di nan rami manyampaikan bukti. Oi, nan iyo Putra Piliang indak ka picayo. Dan nyo Putra Tanjuang bapasan ciek kabake Putra Piliang. Jan salah sangko pulo Putra Liang kabake nyo Putra Tanjuang lai Putra Piliang, keceknyo. Bahkan sabab di Bitung Piliang, kalau tipak ka diri Putra Tanjuang, ado ka diri anak dendang ko, dek ambo adiak-adiak sajonyo. Diagiah bana pitih balanjo mukasuik nan lain ndak ado bagai doh. Jan salah sangko pulo kabake Putra Tanjuang, ambiaklah Yulia ko. Insya Allah ka jadi urang sumando ambo Putra Piliang, keceknyo. Ha. Tapi kalau buliah pintak jo pinto, di nan rami buktikan kasiah sayang, keceknyo. Tambahlah balanjo adiak ambo, keceknyo. Aku masih dari Putra Tanjuang. Oi, dek mandanga bukti di nan rami, nan Putra Piliang lah suruik sajo. Kok lai sabana, oi, di dalam ati, jalan ka muko Putra Piliang basalam kito. Kok lai sabana di dalam ati, jalan ka muko Putra Piliang basalam kito. Ane pipi dulu, cek, kandak di Bang Leo tadi. Ya, tatakun kandak di Bang Leo, kok, ya. Lagi, Pi. Usah Bang Leo. Ndak ka Bang Leo sio-siokan anak nan baduo tu doh, sayang. Baa kan sabab di bitu. Baa candonyo sayang Bang Leo ka pipi agam, baitu juo sayang kabake anak Aceh. Parak ubi diak 3 hektar siap menantikan untuk panen untuk dirimu. Deh, deh, deh. Tambah parak jaguang. Ado, tambah parak jaguang. Pasan dari Bang Leo.